financial year which more commenta singencho chiseme achiro china bachinge getekyo mugongo muno bule babanda do denga e basari negento kingencho sana no embono ntubwene tikwena na basari area lakini esengencho negento kingencho mono ekera abana abange mbali kwenda school n'abajumbe kibe sababu ate ekire chinke tukaigwana n'abajumbe na abajumbe bonse kianda nkabarangiri tukaigwana ngodenge ngendo mokora inu irachi second chi college tertiary institution ochigoro chi college na university chons nje montigere VCT na secondary school lakini ndora hata kikomenta nke gochoro muchanda toyo ntu ena na 3 million mwaka uliweta bono ntu decided to ena ne 5 million a million ya megende si vocational training center ki polytechnic tiketo ki million echinye kigende secondary kire ward nkonyorere nande tunyore ngaki n'abantu bali ba abataka ngo tumia tole kanisa tokonye tutumie abarayi no na aba MC boka abanyene ekera abantu mbaroro bachande gite muno bamanyikanete lakini nkonyena natole ki million isano echaringa 145 ono chachire 225 million to kwenana ochi basa mangana itiseme chitururanio naroche kwa saineti okuiwana na gati ya polytechnic ya Nyaore ne polytechnic ya mukuru wa CCT ya China one timatikaro kendenga polytechnic chinde chiro kino chirengeretie elinde na chiro chinyore mbinu ndenya una Nyaore ono Nyaore abandu batenga Nyaore nkatsetere Nyaore ere bogetutu ya mate Nyaore nere igutangana Kenya ngima asa mangana vocational exams kiri bakwewe ekemaene nkilinga ekarna chite China ntua chite Wuhan City Polytechnic Wuhan City Polytechnic na ene university yetu ya Nairobi dego ikera in terms of infrastructure abantu bali babade mpaka Boeing 77 ndege ile na pi ine polytechnic ya Wuhan City tukagamba na baro tukatebanga ga kintu taito call exchange program batokonye China 1966 eyalinga maega ya Kenya yalinga ntaka kubwa Kenya China rero to krumonta go itokelinga China ebwete na America rero no na America nyene te kubwa China asiyaikire ebina byebintu nande bintu batetenga ku vocational training igaiga no abantu bayibundisete ekerbono twagenda ororo abantu abatoyibona na barbo ntwa sign te moyo nande ntete gotebanga ki moyo elingo kolere gas mbate ngo tomabara abalimu babo bagatenga as long as to provide accommodation torena nga kiba gosomye mbalire digotokonya no ene equipment ochinyaore n'abanafunzi abange barasome bali bake baranyole bahetire buya nabo tukubatumana bagende no enchene etwachite n'aba MCA bane kartwachite China kwerende eyo polytechnic etwanyolta abanafunzi bonse bibakuru polytechnic nabako genda cross kima Range Rover Volvo Mercedes and ba partner up ne college engosa banga gaki ntoikase gete nto partner tu no na Toyota abana baito gusaba sae baito banyago soma Nyaore karba ruroro na nabo to gende se kire ward cheito 45 torogo sento Nyore kuimokia chisemi cha abana baito bakore form 4 batachite university watebera mwachite China nende ugwachoreta wa MCA ugatiga abandi